Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Hello guys, good morning. Norokno aswk dini ang video khaiya kwdwkma wngwi thangkha, hwnkha khe tini ma khe phiyokha. Mani bai hwnkha khe miya horo ekdom content, content kaham manwi rwkha chini candidate takni 16 Mandai Purinpurni bebak sini khna bono khe chini sir Jiten ba chini para miya sokphaiya hwnkha khe abono kistet ang video khai rwmani tongo hwnkha khe besi bangya kistet hwnkha khe abono nokno phunu ano bo ma ba chini yang nai tong aborokno bwsai chwngno bekar kha hwnkhe bo lori rwno rwya abo siya kho. Jodi vote pass wngmani pore bo phaiyano chini yang vote khe tei pass wngmano chini yang area khe tei bebak khe rajano hamjaknai mang se. Hwnkhe bo ma ma kok sai de kha hwnkhe tak nang phunu ano kwbang khe ang tak Teliamura ekdom aisiri aisiri simi tini ang ma phaiman. Miya horo ekdom hor twi thai phano tini ang ekdom aisiri aisiri ma phaikha tamni hwnkhe tini sukubar bazar bar chini yang hwnkhe bazar twi mari o ekdom sombar sukubar hwnkhe ai khama tono ang Teliamura sokphaiyo hwnkhe kok sai kok bangma miya horo chini sir Jiten bo kok samani hwnkhe tak norokno phunuknai hwnkhe abo norok nai naidi bo tam tam sai rwkha chini yango phai. Chini under o kaisa abo bazar sobo se belai ah jaga o chini lukurok khatung khajani bisingtwi ano to lamsogwi naharlai khe tei ah jaga o chini bubagrani kokrok aro chwng salai khe ba chwng ah jaga o kiri mankha aboni bagwi ah jaga o belai khe je ma yapharo. Tai paithak jorao tabuk chwng o jaga o sokphai khe chini South Hodrai bisini under o no omo chini Don Chakma Rupni para o obo chwng tabuk kuthum laijak ba oro chwng kaisa nokhla soba paikha tini o jaga o no nugwi mankha na. Kwbangma o kamini lukurok o jaga o je tini bubagrani program ba bubagrani kok kaham no khnana bagwi joto phainai rok nang teisa borok nang kha kaham bai khe chibai maya phano. Tini aswk mane tamo sanai bubagrano hamjaknai tongo hwnwi ang nije agi saimanya tini o jaga phainai ang tini nukha. Tei tini o jagani lukurok tini bubagrano bwswk jati borok logi rwna bagwi borok tiyar wngkha. So abono ang belai kheno clear je bwskangni 12 tarik lukurok kubun kubun bodolni baksa to bukchaknai chini Tipra Mothani je prarthi sudu ang simi ya. Kwbangma jagao no chini je prarthi je rwjak jagao joto jagao no chini bubagrano nasigwi chwng chini Tiprasarok chini bubagrano kwplai khainani bagwi jotono tiyar wnglaijak. Tei bwskangni 17 tarik chwng jotono norok nainai nugwi mannai chini je 28 ta seat ni bisingo chwng kom khe chwng 25 seat o chwng kwplai wngwi phainai chwng TTAADC o haphang khanai. Tai je bwskangni je chini naharmung bubagra je imang bubagra je uansukma je chini next generation ni bagwi abo chwng o je TTAADC ni chongmari ni bisingtwi je chwng phunuknai je Tiprasarok kunu dino phano compromise khlaiya. Bubagra chwngno je phwrwngmani a compromise jinis chini thani kunu kwrwi, chwng ekmatro chini permanent solution naio, chini land right chwng naio, chini direct fund, chini je tamsani bono political rights aborok chwng maya sak porjonto, tai specially ma sanai je chini nangkukmani chini amani kok, Kokborokno chwng Roman script jotokhon maya sak porjonto chwng chini bubagrano logi rwnai, abo o jaga lukurokbo jotono tinini salo tei waisa kwtal khlai chwng swmai tanglaikha, aboni bagwi belai kheno hambai. Acha sir, lukurok to tabuk bubagrano tei nono belai kheno hamjaknai kwbang. Nwng tabuk kwplai wngwi phaikha hwnkhe nini Bidhan Sabha o tongnai bukung bara Tiprasa rokni bagwi bo bahai hamkrai khlainai puila? Naidi o jaga o to ano bubagra chongwi rohorkha, bises khlainai o amchaini ba o je constituency ni joto chini takhuk bukhuk songni je somosya ba bongni kwbangma problems rokno bahai bahai khe solve khlainai. Ang abono sanani muchungo bubagra jane saonai, bubagra jane dagimani abono ang puila first priority rwnai. Tai aboni pore jodi no nai naikhe o area o kwbangma lama rok connectivity chini systematic hamya, mane lama temon aswk kaham kwrwi. Abono o jagani jottoni slai nangkukmani hwnkhe mo 16 Mandai Purinpurni bisingo ani nojoro tei lukurokni nojoro bo abono je lama belai kheno o jagani osubida. Lama rokno bahai bahai khe khlaiman, aboni bagwi ang je mansak ang kaitomung tongnai. Tai second hwnkhe chini je nwngjaknai twi, abo bo o jagao maximum chini area o, jemon chini Hatai Kotor area o, mo jagao bo tini o Don Chakma, o je Rupnik para o bo, oro bo same twi ni thik somosya. Amo hai khe ayang tabuk ayang ni Ruprai, ayang RS para rok tongo. A jaga rok bo same condition. Lama ni bo, lama bo aswk hamya, tai bongni je nwngjaknai twi rok khubui somosya wngwi tongo. Aborokno ang je mansak ang chaitoknai, je mansak lukurokni kaham khlaimano je amo hai samungrokno ang khlaina bagwi uansugwi tongo. Bwswk margin rok mani kwplai wngmano hai ma tong sir? Abo je tabuk bortoman poristiti nungma bai tai yago ani thani tongkho tai prai 10 din. Ani yago tei jora tongkho, 10 din ya tei 9 din hai tongkho. O 9 dino jodi no thik mote joto jaga no chwng thangwi man hwnkhe, ang nije thangwi man hwnkhe, ang asa khlai taklaini vote ni margin 29,000, mane 28,000 something oro vote tongo. 28,927 hai vote tongo. Aroni bisingo ang wngya wngya hwnphano 18,000 to 20,000 ni bisingo ang vote mannai, abo hai ani kaisa khakamung tongo. Ko abo hoito abo fulfill wngnai, abo ani kaisa biswas, abo hai. Hor kaham. Phade, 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 tai phade. Ready, one, two, three. Bubagra ki! Bubagra ki! Bubagra ki! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Chongmari chini 16 Mandai Purinpur ni batainai chini Sir Jiten no kwbang vote bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Chongmari chini Sir Jiten no kwbang vote bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Chongmari chini Sir Jiten no kwbang vote bai kwplai khlainai. Khlainai, khlainai. Chongmari kaisa phano BJP rokni vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Chongmari chini 16 ni 37 center o kaisa phano BJP rokni vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Chongmari BJP rokni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Chongmari CPM rokni kaisa phano vote kwrwi. Vote kwrwi, vote kwrwi. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live.